Pues como ven mis amigos, miren, los salmones ya quedaron bien acondimentados. Ahora vamos a poner la mantequilla aquí al sartén para que se derrita. Y miren, acá mi esposa ya está echando las tortillas, miren, miren. Pues aquí ya vamos a echar el salmón el primero. Acaba el otro. Miren, ahí está. Y como miran, aquí están las tortillitas ahorita con una salsita, miren, con chile piquín. Pues como ven mis amigos, miren, los salmones ya quedaron bien acondimentados. Ahora vamos a poner la mantequilla aquí al sartén para que se derrita. Y miren, acá mi esposa ya está echando las tortillas, miren, miren. Pues aquí ya vamos a echar el salmón el primero. Acaba el otro. Miren, ahí está. Y como miran, aquí están las tortillitas ahorita con una salsita, miren, con chile piquín.